kơ Archbold Project, ta jing statement. Čiăng ñu mâo djăp djuê ana ñu kĭ tinei. Drei lăng yơh. Drei ƀuh yơh. Djăp djuê ana. Anei kâo mtrang bi hă. Anei djuê ana Jrai. Anei lĕ. Anei lĕ djuê ana Rađê. Anei lĕ Kơho, ƀuh yơh. Anei lĕ Bơhnar, ƀuh yơh. Anei lĕ Mnông. Anei lĕ pô bi khĭt lĕ President Miên Păng Ting, pô bi